Kamas. Kamas 65115. Dia model tronton sebenarnya dua pabriknya. Berapa liter nih? Tangki besar. Mantap. Tronton nih, tronton. Lampu-lampunya dia Halim nih, Halim. Ban serepnya luar biasa nih, ada di samping. Berarti ini knalpotnya ini. Coba lihat. Hasil pembuangan berarti ini. Upper knalpot. Knalpotnya ternyata pembuangan dari gila, tingginya berapa nih?